Hasini rohama dihamu dohot dami nasian debata ama dohot nasian anakna Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hurian itu hatta narap partangyangan di huriai week 4, week 5 dohot week 6 diborngin napa dua honom. Hatan itu hatta jamita partangyangan di kita. Sian buku sada Musa bidu tolu ayat sada satu ayat itu yaitu tamumah hujahama di kita. Alai ulok donau pisuk sian nasa nama gulmit di ladang aka najinadihon ni debata jahu jadi didokma madok buru-burui atahe tongodo didok debata nasu jadi panganom muna sian salhut hau akka nadiporlakon dungini na buru-buru mamadok uloki jadi do panganom nami sian parbueni hau akka nadiporlakon alai anggo siap parbueni hau nadi parsitongan diporlaki didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asal nang mate hamu tungi di dok uloki mama dok boru-borui dang natutu hamu mate ai di boto di batado sadari di pangan hamu siani tongkor mama tamuna gabi dusut di bata hamu uboto nadenggan dohot narwa dungi sai di panotnoti buru-buru ma parbueni hawi di bahid denggan na panganon jala pia mata na marnida jala tau manungkul roha tu habis tarak kawi jadi diputik konsian parbuenai jala dipangan dilehom ma dohot tu sinuduk nasiani gabe dipangan dungi tongkor ma mata nasidana dua diboto ma namar saimara nasida gabe disomoti ma bulung ni hawara bahen sabuk nasida ima hatan itu hurian itu hata dia kapar sekolah adong do parsi ajaran na nidokna etiologi etios dohot logos ima parsi ajaran lahu mangatusi ahado sibot ciri di namasa apa sebab musabab dari mana asalnya di kodokteran menonjol do etiologi lahu maparsiajari dia do sibot ciri ni ragam misahid di pangatusi etiologi pe tong do parsiajaran etiologi Yahudi sia dia do mulani dosa lahu mangalusi ima sada Musa. Pertanyaan sepanjang masa, dari mana awalnya dosa? Apakah dosa ciptaan Tuhan? Tidak. Alkitab tidak dualisme bahwa Allah baik. Di sana tidak ada ketidakbaikan. Allah ni dang adong dualisme di debata. Di tahun debata nadingkan dang laos diciptahon dosa manang simbolis. Allah baik, pinaldos. Walau wadong halak karisteni na dualisme na sida manasari disi. Etiologi siat dia do sibot ciri dosa. Behado asar rerak jahajol maun di portibion. Tutu parsiajarat tama Bibel, tukuk Babel, menara Babel. Dohot gudang dope akka parsiajaran etiologi di Bibel. Dohot yakka nama ragam. Di halak Batak pe adong do etiologi. Siap dia do mulani hajol ma, siap pusuk buhit. Ido halak Batak rupanya. Hurian itu hatta halak Kristen tujuanna laho mamuji di bata, laho pasonang di bata,
laho pasauton sakap di debata di ngoluna. Itu asa dengan berani kita membangun gereja, akan berkesempatan membangun menara. Napa tadahud diri nade odoh hari bahwa kami bersatu hati untuk menegakkan salib. Lahu pacung jokon sakap ni debata di hutau di mana-mana. Itu menara. Kita be marsakap do kita lau somoni HKBP Pondok Gede akan memiliki menara. Lahu maka tidak ko Tuhane marhiti simbol. Hurian itu hatta dina lahu patuduhok kita pajongjok pon silang ni debata pajongjok ko kaporseota patuduhon ngolu haporseota adong go tantangan adong do hambata jala tabuari do ijut-jut diwakilhon sibulis. Bahasa asing setan, diabolos, molohata junani, satanas. Jala karas do sibuliso, parkarasna. Ido asa ditokahon molo hajol maunon, unang itu hasot tuibana. Guarni akka panapahanan na diladang sadabi rupani molo didok tu sasahalak sadabi nedakadakat doho mulinna ida sa itok kahon alana molo tadok tu sasahalak gabi ibana gabi malo ulok sa nibana alana ulok do nau bisuk sian nasa namang tulmit diladang. Alani unang tatuhason guarni na diharanganat kudungatta. Jangan, apalagi tidak dapat unang. Olo hita gabi malo ulok sa nibana. Alkitab idok ulok do na malo siang binatang di ladang. Jala olo do tatuhas dungatta. Tong nabisuki na maloy ulok doi minna. Paruluk mate-mate doi minna dak kuboto na tatu sido be hata paruluk mate-mate. Napilit siat debata idok bibeli sibulis iblis jala digobarkon songon uluk. Di dunia Timur Tengah uluk memang gobaran ni hajahatod doi dihalak Batak pe. Uluk gobaran ni hajahatod dihalak Batak. Molo taingot naga paduha. Molo masa suhul lalu molo masa gempa bumi halak bata arong ko tradisi suhul ninna rupani ahadui tatunga tabotoy na arong do ulok naga paduha ditongan ni lautan arong ngopun ni halak batak nunga ditihami dohok podang naga paduhay jala rujak do nagai sahat tu sisik ni tanoon ala ni dang buy bergerak molo sangga bergerak ibana makutur matanoon ala ni do ikotiopo suhul ni pisoy suhul ni na ikonitiopi unang malua ulugi ima pemahaman ni Batak sibot ciri etiologi ni gempa bumi ido suhul adong kekuatan jahat na niwakilhon ni naga paduha ulok. Di dunia Timur Tengah pedong do dewa Tiamat Gorna namarhuaso di lautan naga odo nasanang mangulgap portibyo alay yang bodi badongan baik rejeki do ulok. Hurian itu hatta Roma uloki lahu menyerang kelemahan. Kelemahan ini do dilindungi. Di Papua Bibeli di pendamping do kelemahan ini. Jadi sehingga pendamping ikumanak do kita. Ditipalak do kita HP mangalului kelemahan di kumadata. Di kantor pe mula pendamping kita di perusahaan
di rumah tangga di dia ya. Sasaran iblis kepada pendamping si Hawa me di pabuah bibili. Iboto hodo SOP ni taman idinon ninna uluki tu si Hawa. Bahuboto umma SOP na di pabuah si Hawa ada matutui. Marasunguni pedok unang gabi sarupa dohamu dohot di bata tahu maboto najat dohot nadingkan terilului do kelemahan hita pesongoni do olo do sorop si bulisi tu hita se kelemahan di dongat taru talului jala kelemahan di dongat taru to pabuah jumpa di tenda biru atahot di sini jumpa di tenda merah atahot di sini jumpa di tenda hitam atahot di sini jadi saya dipehut si polisi dulu Kurian itu hatta tepat do sasaran ni si polisi itu si Hawa jala manginona deui tu si Adam alani gawe makorhot tu nasida di boto nasida namar saimara nasida karena itu dosa menelanjangi ketidakmampuan kita sasitong na melupar dosa kita membongkar ketidakmampuan tadi membongkar keterbatasan tadi membongkar bahwa kita ini terbatas merasa satopak dohita itu dosa mengarahkan kita untuk mencari kekekalan. Alani dicoba jelma itu laho menutupi dirinya, itu dosa. Selalu mencari pembenaran. Diputik ma bulung ni alam. Itu tuh pot tu dagingna. Apa tak boto bulung-bulung manogok de pangerbang botarina ngamalos. Kita bejujur de songoni. Talului dona di portibion yang menutupi kesalahan apa terbatas iter layu deh iter mahiu sasitong magabi pabagas-bagas hataridan ni hagalion iman dan yulahon ni Adam dohot Hawa Hurian itu hatta songoni masih polisi mengalului kelemahan, mencari titik lemah. Dan si polisi ulaun nai hera pandemi dotong menular. Dilului masih titik-titik lemah lainnya. Songoni madosa hamo kadongan mengalului titik lemah ta. Alani taboto matitik lemah tak. Napadua hong si polisi menantang otoritas ni debata dang na tutu hamu mate. Asal nang sarupa dohamu dohot debata itu si polis. Kita pese di hari mahita neng menantang otoritas ni debata bahasa songononon. Ya dong aku na disanandang pala pertangi yang habe tabu-tabu do pakilalan. Jangan sampai menantang otoritas firman Tuhan. Nah mangihut si polisi yang membangkokkan karakter ni debata. Parimas do debata tu nasa dosa, dan adong kompromi debata tu dosa. Dosa apapun, sekecil apapun, sebesar apapun, dan kompromi debata tu dosa. Si polis seneng semo-semo debata, dan parimas debata. Audo jahuba debata perlulu. Si luluho dosa nyama tu pinoparna ro disudut patolukon ro disudut pato alani parlulu do debata pendendam do debata cemburu do debata si bolis tang polai pabuai holan naringgan hidi pabua dangi pabua na parlulu na muruk debata tu dosa Allah sangat marah kepada dosa apapun na mangihut igabusi si bolis do jolmai herana sodok panguhuman alani gapola biar si Adam do si Hawa
karena khotbah-khotbah yang tidak mengkhotbahkan tentang hukuman. Ido jamita-jamita nuaingon, jamita kesuksesan. Termol nama tabidahun nuaingon motivasi dohot jamita. Mol nama tabidahun nuaingon motivator dohot perjamita. Molo motivator selalu keberhasilan ditujul. Alai molo perjamita. Yang namanya dosa sekecil apapun harus salah. Ikon manopoti dosa. Nama ngihut simbolis selalu menjanjikan kesenangan dan Tuhan mati. Idok simbolis itu. Hurian itu hatta songonima godaani tuhuria sepanjang masa. Ido asasi Musa di 5 Musa 10 sadai ikorrado tamuna tona ni debata patik ni debata asa tol hasamu tutano bagai ala ni si Musa si Adam dohot si Hawa dangi radoti patik tona aturan ni debata diparukar nasida siap tano nani parade ni debata ida sesongoni karas nasi Musa ingot tamu jahuba debatatai jahuba sasada haholong itu debatan sian nasa tetem sian nasa rohan alana niwa si Musa Adam Hawa opuni sudah hajul mau tangi para tatehon hata ni debata patik ni debata gabiluangan nasi datitan tani hurian itu hatta di para di debata tu kita nuai tanoi kita mama mikiri tanoi sumut dia boy di tano na di Portibion, alay boy di tano haduan, boy di Pondok Rangon, alay di paradi di Batari di kita, totalitas kehidupan. Asa setia kita sampai akhir. Soso-soso ni si Musa, radu tihamu patik tona ni di Batari. Asamiak kamu di tano haboran ni susu doat situan iluban. Yesus pe hidup di hatahun tuak kasih siapa martua mahamu Korean itu hatta Jakobus pe hidup di hatahun na perpudi atong oloi hamu madebata alo hamu masih bolisi dungi maporus ma ibana siang hamu Korean itu hatta nasa pertanyaan siuloi di batar kita, saulak naik siuloi di batar kita. Napa dua pastikan sialu simbolis kita. Ahado senjata. Nasarat teni simbolis iko sego baidoni goarni tuhaki olani do eteki Guarni tu hatta pargugo redita. Lani hita si parmonang dohita siap dusa manangape. Siap si bolis manangape. Ala nunga di sahapu Jesus hamonangani. Ilihat dohuasoi pehita marhide tobdina. Si bolis sahape nasongot dia pe ta'ala. Alai hata ni di bata tabigi taului. Ipasikot Tuhan tamay di kita. Amin. Alay Tuhan namin, debata namin. Mauliya Tuhan. Pargugoy mahami manaluhod dusa. Pataw mahami manguloy ho dinasa kumit ni mulo namin. Hami na pungu dohot huriyam na dito nga ni bakas nabi. Siuloy ho mahami dinasa kumit ni mulo namin. Marmulia maho Tuhan. Pakai mangulu namyon lahu pasaut tolong maniroham marhidi Yesus Kristus Tuhan namin. Amin.